aquí, mon òme, qu'es aquí qu'aquò comença, ven aquí, mon òme, qu'avèm plan besonh de braç. Daissa-te anar, dintra justa dins la dança, pantaissa ta vida que belèu poiràs. Bonjorn, bonjorn en toti. Siam de sortida per li Jornadas dau Patrimòni a Nimes e, coma cada annada, la Marpòc i participèt ièr, emé li noms de carrièra en occitan, emé Jòrdi Peladan, e uèi sèm dins la vila, dins la ciutat, per partir sus li piadas, les traces de Antòni Bigot, un poèta nimesenc. E es Claudina Paul Gros que farà la passejada contada. Donc, vaquí Claudina, que coneissètz ja, e li vau demandar de qué nos vas prepausar uèi. Alara, uèi vos prepausi una passejada sus li piadas de Antòni Bigot, poèta e fabulista nimesenc, que nos donèt un brave ramelet de faulas e de contes onte i a un fum de femnas presentas. E coma la jornada del patrimòni es sul tèma lis grands òmes e li femnas de l'istòria de Nimes, ai pensat de faire una seleccion de tèxtes sus li femnas dins l'òbra de Bigot, que parla fòrça d'amor. Podètz lire, le podètz legir, vous pouvez lire. Lo poèta Antòni Bigot es nascut dins aqueste ostau lo 27, perdon, de febrièr de 1825. Nemausa, donc, en 1925. Mion, aviás 9 ans, ieu n'aviái 11. Quand venguère restar au quartier, m'ère fach mau amb una ronze. Mon det sagnava e me cosiá. Me pensères de ti maneta amb un canton de ton fandau. Quand me toquères, Mioneta, sentiguère pas pus mon mau. Mon poton, au mitan dau branle, desempièi te manquèt jamai. Mon sang landava e veniá palle quand embraçaves quauqu'un mai. E me sortissent ta lengueta, amé ta tèsta per costat, que m'as fach biscar, Mioneta, quand me disiás te vòle pas. Una vièlha de Banarèla, sarrada coma un pin e seca coma un òs, per faire virolar toti si manivèlas, aviá pres dos galhards calòs. Dos fotraus de raiòla, ampla, motuda e bruna, e florada coma dos prunas. La vièlha ié teniá la sopa e li fasiá cochar sus de gavèls dessús son mièg solièr. Mai per son flor de pan e per sa retirada, mostre, vos li fasiá trimar dins la jornada. Entre que l'auba au cièl ponchejava, ah, coquin, mecanic escolaire e fus tot èra en trin, e si sèm, adere mon Pièire. Be de ser. Vos, vos passejaviatz amé vòstis amigas, fasián si cacalàs, si cambas de bediga, mai vos siatz pus tranquilla e pièi lachetz si man, e vos acantonètz coma un crochon de pan. Passave aquel moment, maugrat l'escuresina, poguère, gràcia au gaz, veire vòstra babina. Alòr, alòr, alòr comencèt mon torment. Alòr, en vos vesent, prendeguère mon sen. Veguère vòste front, bombut coma un gròs codon, vòstis uss que fan la mitat d'un rodon. E puèi vòsti bèis uèlhs, quand lis aucètz, elàs, sentiguère mon cur glissar dins mi debàs. Vòstis uèlhs brilhon mai que lo cuèr de ma bòta. Son pus negres qu'un tichon o qu'una babaròta. Pièi, quand vos avancètz vèrs lis autri en risent, quand mostrètz a mis uèlhs un regiment de dents, seguère estabordit, gratave mi mostacha. Vos, en me regardant, risiètz coma una tacha. Me sabarave de vos, ò mon Diu, qu'èra escur, volié vos desplegar la fata de mon cur. C'est un poème très savoureux qui évoque donc les amours malheureux d'un marchand de savates nîmois. E ma paubra grand m'escotèt sus nòstre talhon, s'assetèt. Non jamai ren me refusava, mai ajonhère davant e prenguèt ma pichòta man dins sa vièlha man que tremblava. Ma grand se pausèt un pauc, à la fin de la parabòla, se pausèt un pauc, pièi me diguèt: Pichòt, veja, quand seràs grand, oblides pas aquò. Languituda e malur s'estacon sus la tèrra, a l'òme luènh de Diu, a l'enfant luènh dau paire. L'òme luènh dau bon Diu es l'òme que fai mau. Qu'òm siegue catolic, que l'òm siegue ganaud, quand a faire lo ben l'òm plega pas sa vida, la Bibla sauva pas, nimai l'aiga benesida. Aquí una morala tota personala. Èstre amé Diu vòu dire èstre brave pertot, de marchar confiènt, sans broncar, jusqu'au bot, dins la dralha destrecha, espinhosa, empeirada, onte lo Fiu de Diu a marcat si penada. Lèu lo bon Diu me levarà d'aicí. Ieu vau pausar lo fais, tu, los cargas, pechaire. Se dins ta vida aviás enveja de mau faire, soven-te de ta grand e sonja, mon ami, que lo bon Diu te vei e que deves morir. Lo poèta e fabulista nimesenc Antòni Ipolit Bigot, donc, amé sa data de naissença e de mòrt, qu'ei mòrt en 1897. Siás mon fraire, tòca la man, c'est une citation extraite du texte Fraternitat que je vous lirai au Jardin de La Fontaine. A 14 ans, Ceseta èra una filha facha. Aviá una boca ròsa, una pèl de satin, lo nas au vent, lo peu blondin e d'uèlhs a copar la mostacha. Rambalèt sens mai de façon un capelièr d'Andusa, un talhur de Tolosa, un marechal exprès de Cauvisson, tot de crèma de monde e de charmants garçons, un gendarme, un mèstre d'escòla, un orfèvre, un marchand de muòla. Seguèron pas mai avançar. Lo Pantou èra un garçon racit de vèrs Marselha. Un bèu matin, lo jorn que ié faliá enregistrar, Ceseta cridèt: I a pas ren de far, lo vòle pas, lo vòle pas! Mai perqué? Perqu'a de peu dins lis aurelhas! La cançon del paure. Avèm freg, ja la pèira fendre, a pas ren per nos acatar, sèm las, pas ren per nos estendre, avèm fam, pas ren per manjar. Lo trabalh es mòrt, fasèm fèsta. Pla de ventre e pla de borson, vautres que n'avètz de rèsta, donatz ai que n'an pas pron. Nòsti femnas son aganidas, tròvan a pena en se quichant dedins si peitrinas passidas de lach per noirir sis enfants. Ja lo cròs bada e s'aprèsta per recatar maire e miston, vautres que n'avètz de rèsta, donatz ai que n'an pas pron. Nòsti filhas son jaunas e ranças e secas coma l'amador, son sagatadas de manjança, son pelhandras, fan veire tot. Sèm urós quand rèstan onèstas. Sens pan, sens fuòc, sens cotilhon, vautres que n'avètz de rèsta, donatz ai que n'an pas pron. Aquí l'estatua d'Antòni Ipolit Bigot, donc. Joine estrangier, mis abilhatges son pas coma li tius. Ti peus son longs e ton visatge es pas de la color dau miu. Mai ton cur bat dins ta peitrina per tot çò qu'es vrai e bon e grand, au mau solet viras l'esquina. Siás mon fraire, tòca la man. De qué cèrques, panle sonjaire, a crochonir sus ton papier? Dins lo bonur di travalhaires, mon idèia cava son liech. Pousse ai ròdas, perque chac'ora pòrta un pauc de jòia e de pan a quau trima, patís e plora. Siás mon fraire, tòca la man. Lo tombèu, lo cròs de Bigot se tròba al cementèri protestant qu'es just a costat e son tombèu es florit cada annada. S'avètz enveja de melhor conéisser un pauc sa vida, son òbra e tot, ben, esitatz pas de contactar l'IEO 30 e de venir nos rescontrar al Caire d'Òc. Adiu e mercé. Brave monde, vos dise au reveire. Avètz vist que l'istòria de Bigot èra fòrça interessanta, sa literatura, sis escrits tanben, e vos retrobarem un autre jorn, belèu just sus Bigot tanben, dins un autre luòc, per de qué pas. Una bèla passejada, grand mercé a Claudine Paul. Au reveire. Ven aquí mon òme, qu'es aquí qu'aquò comença. Ven aquí mon òme, qu'avèm plan besonh de braç. Daissa-te anar, dintra justa dins la dança. Pantaissa ta vida que belèu.